2025 kum April tha ni 20 ni, Nipi ni, nisim tha an pan i thalahna tuh Lai Thiangtho mun Sawltakte a lian 2 a no 29 pan 36. Suapuite awng a minthang i tangpupi David kumpipa thu sia thiangtho tahin ka son kul hi. Ama sia thi-in kiphum hi. Ama than zong tuni dongin eima kungah om nginge hi. Ama sia kamsang khat hi a, David i suan sung pan khat sia David bangmah in kumpi khat a suasahna tuh Pathian i kamciam a piaksa ahi hun lam ama in he hi. David in Pathian i a vawt tuh khat mukhol zo ahi kom Messiah thawhkikna thu hih bangin son hi. Ama sia mithite khua-ah kinusia ngawl hi. A pumpi than sungah muat ngawl hi. Pathian in hih Jesu mahmah mithite sung pan phong a, ko theampo in hih thu ah tetti ka pang uh hi. Ama sia Pathian zetsangah totuh in kiphong a, ama in a Pa kamciam bangmah in Tha Thiangtho sang hi. Tua ciangin tua na mu uh na za uh sia ama letsong kote tungah hong puahsuk sia ahi hi. Bang hang hiam cihleh vantungah a ka Topa in David hi ngawl hi. Ama in, Topa in ka Topa tungah hih sung ka zetsangah na ngalte na piangnuai-ah piangngakna bangin kong koisah matengin hong totan, ci hi. Tua ahi ciang Israel mite theampo i telciang tuh thu in, hih Jesu thinglamteh tungah na kilh uh pa sia Topa le Messiah tuh a Pathian vawtsa ahi hi, ci hi. Pathian in Jesu sia thina pan thosah zo a, kote theampo in tettite ka hi uh hi. Sawltakte a lian 2 a no 32. Tetti phabel li in Pathian um ngawl a, Jesu thawhkikna zong um ngawl hi. Ahi zong li sia lai-at sia khat hi a, khensat thei ngaihsutna nei hi. A zi Jesu a san ciang a zi upna thah sia ama le ama in kan tuhin khensat hi. Kum 2 sung a kat zawh ciang Topa Pathian thu, thawhkikna thu le Christ sung upna thu sang thei hi. Ama kikhialna sia kitel sinsen hi. Tawmvei zawh ciang kum 5 pha a tanu in a nu tungah, Nu awng, kei zong pa tungah Pathian i a vawt bang kei tungah hong vawt tu ka dei hi, ci hi. Lee Strobel i tanu zong Jesu tungah a upna ki-ap hi. Mi tam mahmahte in thawhkikna um ngawl hi. Ahi zong a kinial thei ngawl tettite in a thokik Jesu mu hi. Tua tettite khat ahi nungzui Peter in mihonpi khat tungah David kumpipa sia thi taktak a kiphum hi, ci hi. Tua zawh ciang Peter in David tawh kisai kamsanna khat pawla hi. David in Messiah i thawhkikna thu son hi. Peter in Pathian in Jesu sia nuntakna sungah thokihsah a, eite theampo in tetti i hi hi, ci hi. Thawhkikna tetti panna phabel sia tetti a pangte i nuntakna kikhialna ah kimu a, Peter ngangawn zong ahi hi. Thinglamteh tungah Jesu a kithahlup lai nungzuite taisiat in bu uh hi. Peter in a taktak in Christ nial hi. Jesu nungta in a mu uh ciang na theampo kikhialsiat hi. Hanna tawh kidim uh a, amate in leitung i lametna lian thuman thutak khat beh ahi a thokik Jesu Christ thu sonsawn tu kipanteh uh hi. Jesu thawhkikna sia bangbang na um ziam? Tua upna in na nuntakna bang hong law ziam? Pa awng, ka nuntakna hong khial a, lametna taktak hong pia, a thutak Jesu thawhkikna hu in lungdam ing.